Alright, studios indaba sinomama ke apha. Alright, ukhona umsebenzi owenzekayo mamam, sebonile niwenzile amalungiselelo, nizobile imbali lento kuthiwa history for abantwana, kwenza into yokubana babone ukuba kusukwaphi kubhekwaphi. Ndifuna uqonda ootata kwelaa candelo, ndiyabona uba nibhizi nitya ikeki kumandi, kwenzeke njani? Andaba ndizawuqala kuwe mama. Into eyenzekayo, Alright, singomama basewisile kule society ke i-Mother's Day nge-11 kaMeyi kule imiyo. Samisa thina into yokuba sizayiselebreyithe nge-24 kuba sisonqena ukulatshana nezinye ii-branch eziyi-society ngoba eziyenza kwezinye iiveki. Sabona thina uba masiyenze kule veki. Siyenzile ke i-Mother's Day yethu, sathi sicela umama anxibe njengomama ngale mini namhlanje yomama. Uba ndingabuza kancinci, kutheni le nto umama kufuneka anxibe njengomama kweli xesha esiphila kulo? Kuba sifundisa abantwana ukubaluleka. Anifundisi oomama, anifundisi oomama, nifundisa sifundisa abantwana indlela ngayo ngomama. Ngoba abantwana bethu abatshata ngoku baye bangazifuni ezi mpahla. Sifundisa into yokuba ezi mpahla zibalulekile ngoba into loo nto leyo sinxibe hlobo silungiselela lo mnyhadala. Eyona nto ke ibe isiyenziwe amalungiselelo ke, kodwa ke eyona nto ibe ngamandla neyona nto ibalulekile, sisurprise ngootata bethu baphathi kulaa society yaseMkokombozi. Beza besiphathele ikeyiki, baza bezokonwaba nathi, bezosixelela into yokuba sibalulekile kakhulu kubo. Noba iimeko zithini na, sibaluleke kakhulu. Uzawuyilandela omnye umama. Alright, mama wam uthethile ke phaa ukuthi ke inkqubo ithini nokuba nipasisela njani ebantwaneni. Ndiyaqonda uba kwezinye izibhalo iyathanda ukuthi ke iphumele nasebantwaneni. Ndifuna uva mama wam, kwezi zinto azithethileyo mama ungaleka uthini? Bakhona abanye oomama abangakhoyo kulo mcimbi ebeniwenza okanye kulo mnyhadala. Ndiyathanda igama olisebenzisileyo, umnyhadala. Ungathetha uthini koomama abebengekho kulo mnyhadala okanye ke umyalezo? Tatam, eneneni utshilo umama umlotywa osecaleni kwam. Alright mama. Into okokubana eneneni ukubamba kwethu lo mnyhadala siwubambela into okokubana isikhumbuzo uba sikhumbuza nabantwana, sikhumbuza nabanye mhlawumbi abangaba banjengathi, into okokubana isinxibo sikamama sithini eziba esitsho. Mhlawumbi uba bendinobuza mamam ngesinxibo, ingaba sithetha ngento yolu suku lwanamhlanje okanye sithetha ngento kaqhubekeka? Hayi tatam, asithethi ngento yolu suku lwanamhlanje, sithetha ngento okokubana xa ungumntu ongumama kufuneke ube ngumntu onjani. Alright mama, ithetha ukuthi ke ngoku loo nto ususela namhlanje ukubheka phambili, zithini ezinye iinkqubo ozokwenza ukuqinisekisa into okokubana lo myalezo eniwuthumelayo uyaqhubekeka okokoko? Ingaba sikhona mhlawumbi ezinye iinkqubo ezikhoyo? Siyayazi uba namhlanje niselebreyitha Ewe tatam, zikhona ezinye iinkqubo kangangokuba besizixhola nangeli xesha besisenza lo mnyhadala. Iinkqubo zento yokubana nokuziphatha kunye nee-challenges ebesithetha ngazo, into okokubana umntu ongumama udlula kweyiphi imeko, udlula nakweyiphi imeko, kodwa sisomelezana kuzo zonke ezo zinto. Kodwa singalibalanga ukuthi xa ungumama, ungumama ojongene nayo nayiphi na into.
Alright, mama uMlotyo esathetha uchaphazela into ye-challenges. Sine-challenge njengangoku. Thina sike safumana i-report, andaba niyayazi nakwelenu icala. Ukhona umama onomntwana ongekho endlini njengangoku. Usukela last month nithini kulaa mama njengoba ni-celebrate i-Mother's Day. Nithini kulaa mama ozibona ekwelalifu lemnyama lozibona engenamntwana, akamazi oba umntwana uswelekile nobuthini, ningomama mhlawumbi ke benothini. Akunyanzelekanga benguwe mama, noba ngumama uMlotywa noba nguwe nisenongena. Into esoloko esihamba nayo tata kwiimeko ezinje singomama. Alright. Simane ngothi xa sithetha nomama Okay. oveka buhlungu, nomama obethekileyo, kwi-challenge ezithile ezohlukeneyo, simane ngokuthetha thina sithanda ukota kakhulu kwelaa culo lamawisi lingu-212. Xa ligqibezela lineyivesi ethi beka ithemba lakho kuwo uthuthuzeleke. Okay. Into esiyinqweneliya kulaa mama bamakayenze sizawuthetha thina, but uncedo lwakhe alukho sezandleni zethu. Xolo ke mama uMlotywa ne, ndifuna nomama angene kanye kule nto othetha ngayo yalo mama onomntwana ongekho endlini for the past I think 3 months. Uthini mama? Ukwaleka kweli ndithethwa ngumama uMlotywa. Ukwaleka kweli lithethwa ngumama uMlotywa eziba esitsho into okokubana sineliculo lethu lula 112 elithi beka ithemba lakho kuye uthuthuze.